All England atau kejuaraan bulu tangkis Inggris terbuka adalah salah satu kejuaraan bulu tangkis tertua dan paling prestisius di dunia. Diadakan sejak tahun 1899 dengan nama The Open English Championship. Turnamen ini telah berpindah-pindah lokasi kejuaraan sebanyak 6 kali. Saat ini All England diadakan di National Indoor Arena Birmingham, dan sejak tahun 1984 disponsori secara eksklusif oleh Yonex. Dan berikut adalah nama-nama peraih gelar All England dari tahun 1968 sampai 2022 di sektor tunggal putri. Tapi jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel 360 Badminton untuk mendapatkan informasi seputar badminton. Di tahun 1968, gelar diraih oleh Eva Twitberg dari Swedia. Lalu di tahun 1969 diraih oleh Hiroe Yuki dari Jepang. Lanjut di tahun 1970 diraih oleh Etsuko Takenake dari Jepang. Gelar kembali diraih oleh Eva Twitberg di tahun 1971. Lanjut di tahun 1972 diraih oleh Nakayama asal Jepang. Di tahun 1973 diraih oleh Margaret Beck asal Inggris. Gelar kembali diraih oleh Hiroike Yuki di tahun 1974 dan 1975. Gelar diraih oleh Gillian Geek asal Inggris di tahun 1976. Hiroe Yuki kembali meraih gelar All England di tahun 1977. Gillian Geek juga kembali meraih gelar All England-nya di tahun 1978. Di tahun 1979 dan 1980 diraih oleh Len Kopen asal Denmark. Sun Ai Hwang dari Korea berhasil meraih gelar juara All England di tahun 1981. Lalu 1982 dan 1983 diraih oleh Zhang Ailing asal China. Li Lingwei asal China berhasil meraih gelarnya di tahun 1984. Lalu Hang Aiping asal China meraih gelar All England-nya di tahun 1985. Di tahun 1986 diraih oleh pemain asal Korea Kim Yun-ja. Lanjut di tahun 1987 diraih oleh Kristen Larsen asal Denmark. Lalu di tahun 1988 diraih oleh Gu Jiaming asal China. Li Lingwei berhasil meraih gelar All England-nya kembali di tahun 1989. Lalu gelar pertama diraih oleh Susi Susanti di 1990 dan 1991. Lalu di tahun 1992 diraih oleh Tan Jiohong asal China. Gelar diraih oleh Susi Susanti di tahun 1993 dan 94 ini merupakan gelar All England tunggal putri terakhir untuk Indonesia. Lanjut di tahun 1995 diraih oleh Lim Tiau King asal Swedia. Di tahun 1996 diraih oleh Bang So Hyun asal Korea. Lanjut di tahun 1997, 98 dan 99 diraih oleh Yi Zhaoying asal China. Gong Zichao asal China meraih gelar All England-nya di tahun 2000 dan 2001. Si cantik Camilla Martin asal Denmark meraih gelarnya di tahun 2002. Di tahun 2003 diraih oleh Zhao Mi, pemain tunggal putri asal China. Di tahun 2004 diraih oleh Gong Ruina
pemain tunggal asal China. Lanjut di tahun 2005, 2006, dan 2007 diraih oleh Qie Qingfang asal China atau istri Lin Dan. Di tahun 2008 diraih oleh Tina Baun asal Denmark. Lanjut di tahun 2009 diraih oleh pemain tunggal China Wang Yihan. Lanjut di tahun 2010 gelar kembali diraih oleh Tina Baun asal Denmark. Lalu di tahun 2011 diraih oleh Wang Xiqian asal China. Lalu di tahun 2012 gelar diraih oleh pemain Cina Li Huri. Lalu gelar kembali diraih oleh Tina Baun asal Denmark pada tahun 2013. Di tahun 2014 gelar kembali diraih oleh Wang Xiqian asal China. Carolina Marin berhasil meraih gelar All England-nya pada tahun 2015. Nozomi Okuhara asal Jepang meraih gelar All England pada tahun 2016. Lanjut di tahun 2017 dan 2018 diraih oleh Titus Yuying asal Taiwan. Chen Yufei, pemain tunggal asal China, berhasil meraih gelarnya pada tahun 2019. Gelar kembali diraih oleh Titus Yuying di tahun 2019. Gelar kedua All England diraih oleh Nozomi Okuhara asal Jepang pada tahun 2021. Di All England edisi terakhir tahun 2022 diraih oleh Akane Yamaguchi. Itulah para peraih gelar All England sektor tunggal putri. Terima kasih.